Эргарбит Джиллер Тупсарига, Римини Кемигер Итига, Икисаллавата, Россия регионарга, капитан Римини Фондата, Юлетни Саллавата. Россия Федерация Джиллер Кодексен, Сьюз Бенахсас, Сьюз Алтон Тохсус, Статиллергар Олоран, Тустахулена Итига, Сахариспулька Тансукона, Секретенча Вонис Саллавата, Сувата, Онтана Аспатсалга, Отайтан Эльба Квартир Ладдира Олорар, Джон Капитан Римини Узностерюллер. Олег Колесов, материалы Гаркори. Тазджага квартирала кахан 1 квадратный метр тиры усолковы бехен харчы. Масджалахты 1 квадратный метрге усолковы тюлюллер. Тирилтелер мағыгыннар тазджага ағыз солковы 2 харчы. Масджага сетті солковы 6-10 харчы тюлюнер. Россиятын регионерген холотоққасы хасырын тюлюбер арий кыра. Дже баролық тоқтыру муньяқтан сөбілхамара муниципальный органырге белдердіктеріне муспуд узнос хатчетінен анал көрі исти верити кенне капитальный ремен джага оңғылар. Ремонт крыши керер. Ремонт фундамента бар, ремонт фасада, инженерные системы баллар, то есть идти угене, вонна газ, вонна канализация. Былырын 15 әлбәк квартиралақ джевз нуғын құмайығы тұрырулығы қатчағы қоғаран джелерін әбдер үмінділерін сетес біттіра. Ол егер өзде үмінді бүтін тұрар. Чырнышевске атын ұлысы 14-2 нөмірді әжетін үрді бараты бәуітінен туылан, қайта баран арды қотан жон квартирдер ұу керерді. Күн бәға әрім оны өлеті түміктен Хомуй пут, днем была на ту ПБК гидролизован и кислород пут вместе с стеклотканью. Бува Никита Стефджи Сюринка Хелгата лифт или лебетета. Они были ген сангардана тенатурор доллар. Джей Дебитин Нюлер и Ергар Олох Доктор Контроллан и Себи Бейлер Сналаренетен Санахо Тонгорол Ргар Кердехельдра. Время Нюртерл Тебхагам Мака Хачества Лахтунгор Бута Крак Кабраллар. Адда Гута Бумантиан Аларахи Кедактор. Канализация Стога Бумантиан. Мана канализация Искан Хаян Тон халан, бюлина халан, джунду канализация варба полан халарит. Онолам марнам халаратын венда тағынан бұхан бармут олгын тағыпыт. Вен шахтынан хаятағынан уже дома пыл. Бұ күрді күлі Горки атын ұлыстыға барар. Онда мұқсоғылуа қалыра бәсті ақын ерінгірегі фонда қарчетіна саңардылылар үмейіндіні тұрар. Россия Федерациятын Джеуот Кодексін сөз 6-19 статиятығыр олығырын әлбәк квартиралық джейгі қостуақ джейлі қағайыптар түхеді саңы джей болтын ехін бару сұнос түлір бәхіністіктір. Усынуғы түләбет түгінгір ехін балтыра түхінші солқыба түн дәйтағына хетінірі келер ұнуғы түләбет аққына джейлі суққа берілдер. Олег Кулесов, Батай Горохов, Сахат Ильвенте, Джакускай.